Ako na music. Easy, tataydo. Easy, tataydo. No. May balita na. May music pa. Aw, iyo. Abeta, biri ka na. Ta, AM agkuman palan music. Simply the best. Ala, kusog-kusog ka. Sige, pakusog ka. Amo talaga. Agko na music. 332. Ay, nako. Perti man, ano? Nisyong, perti. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ana sa tuyang tamang oras, 7 minutos makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Iyo ang debosyon ki ina, Nuestra Señora de Peña Francia, na kita minatubod asin minalaom na ang satong personal na kahagadan, madaling simbagan kan Diyos sa paagi kan satong mahal na ina. Kaya bilang sa iyang mga aki, ngunya na bulan kang Setyembre, sa tuya na naman ipamate asin ipahiling ang satong dakulang pagkamuot asin pagtubod ki ina, pasiring sa iyang aking si Jesus. Ang mensahe niyan, hatod kang mga minasunod na sponsors, Mr. Oni Orsini from Arizona, USA, Mr. and Mrs. Oscar and Olga Belmonte Alanes and family of Francisco Homes, City of San Jose del Monte, Bulacan, Honorable Jose Buboy Villanueva Jr. and family of Santo Domingo, Iriga City, Eagle Regino S. Rivina Jr., National Protocol Officer and Regional Vice Governor, Bicol Eagles Region, the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles, Presi Ward of United States of America, Punong Barangay Perla C. Braga and family of Zone 4, Pagatpatan, Batu, Camarines Sur, Sheriff Jessica A. Ibarreta, and Kid Siani Indoc Jed, Araceli de la Rama Tenorio and family of Tanawan, Batangas. Mr. and Mrs. Jose and Francia Bulalin and family of Zone 3, Santa Teresita, Baao, Camarines Sur. Mrs. Nida V. Trevino and family of San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Estelito and Daisy Pandes and family of San Jose, Iriga City. Mr. and Mrs. Leo and Eda Pandes Dato and family of San Jose, Iriga City. DepEd SDO Iriga City Legal Unit, Buracan Sariles, located at PNR site San Francisco, Iriga City, owned and managed by Ms. Joanne Marie G. Vera in Jane Seafoods, stall number 37, Iriga City Public Market, owned and managed by Mrs. Jane G. Vera, Barangay Kagawad, Sani Bonjay, Katangi, Olivia First, and Miss Agnes Sanchez Fernandez and family of Santo Domingo, Iriga City. Mr. and Mrs. Eloyo Jr. Imperial Guevara and family of number 686 Elias Corporal Street, San Agustin, Iriga City. Ma'am Salvacion Amparado Nacario and family of Zone 5 Balintawak Street, San Isidro, Iriga City. Mac Timenia and family of San Francisco, Iriga City. Mr. and Mrs. Romel I. Iraula and family and Ma'am Cyril Martinez Vargas of Zone 1A Mayugob, Ocampo, Camarines Sur. Mr. Oyi and Dr. Helen Z. Cornelio and family of Zone 3 Santa Cruz, Iriga City. Barangay Kagawad Marilu Garay and family of San Roque, Iriga City, and Mr. Joselito Alfonso Sigera and Mrs. Emily Sigera and family of C8 Woods Road Townhomes 2, San Dionisio, Parañaque City. Viva la Pero!
Architect Erickson and Del Espiritu Orbon and San Juan City, Alicia Malonda Nera and family, Macharon Fish Cracker, care of Mr. and Mrs. Armando Mendez and family, Bulwang Bahang Sur, Las Escolet, Food Hub, Akigulo Elementary School, San Juan, Batuco, Camarines Sur. Sa Saindo po Gabos, Diyos Mabalos. Maiinit na balita at issue, tatalakayin, bubusisiin, susolusyonan ni Manoy. Manoy Wilbert Lee, dito sa Ulat ni Manoy. Ito po si Manoy Wilbert Lee. May na-report ng 2 bagong kaso ng MPOX sa Metro Manila at may binabantayan pang posibleng kaso sa probinsya na ayon sa DOH ay may tuturing ng local transmission. Magandang development ang pagbuo ng National Task Force na 2022 pa natin pinananawagan. Inaasahan natin ang mabilis na paglalatag ng proactive measures at komprehensibong information campaign ng task force na ito para maiwasan ang pagkalat ng sakit. Tulad ng paglilinis ng katawan, mga dapat iwasan, ano ang mga plano at update sa bakuna at sino ang mga vulnerable sectors. Huwag usad pagong sa solusyon para sa kaligtasan ng lahat. Agresibong aksyon laban sa MPOX at iba pang nakakahawang sakit, gawin na natin. Hanggang sa susunod na Ulat ni Manoy. Manoy Wilbert Lee. Consuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asinlatica ni Philip Baracena. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Ted sa 28 kita kan bulan na Agosto daw po kita ni na Miyerkules. Iba niya to sa lado technical si Chabe na obra. Sa information si Chief PSG Jimmy Guanzon. Tuman sa transmitter si Ricky Sagayap. Mapresko ang pagkaagangon niya. Dahilan sa pagbagunas ka na makusog na uran. Hoy, kumusta sa mga parantabay niya to? Diyan po sa kasentruhan ka na syudad din Iriga. Di sa Rinconada area. Papahiling ang ba kukanbil kan kasoray ko digdi na abang langkaw ka na taripa. At yan ta gigisahon ka na sanggo na ang panlungsod kan Iriga. Ana kaso Reco 3. May ipinadarang surat po sa Sakuya si Vice Mayor Edsel Serrano di Maiwata na chairman kan Erga City Consumers Watch Group. Invitasyon tanganing mag-atindir ngunya na pagkaaga. Sabi digdi, the Erga City Consumers Watch Group will be conducting its meeting on 28 August 2024, 9 a.m. at the Erga City Session Hall to inform, update, and gather feedback and suggestions from the members consumers of the Camarines Sur 3 Electric Cooperative Incorporation regarding the electricity power supply related challenges they are encountering, which they wish to be properly addressed or resolved, especially by Casoreco 3 or the appropriate authorities. As one of the vital members, consumers of Casoreco 3, we invite you to attend the meeting as the Watch Group believes that your invaluable insights and opinions will play an important role in the group's endeavor.
We look forward to your kind consideration and presence at the above meeting. Thank you and more power. Hali po ini kay Vice Mayor Idsil Serrano Dimaywat. Magkakaigwanan na query sa mga member consumers and consumers watch group na manginginutan sa committee meeting ana Vice Mayor ka na siyudad nin Iriga dangan man ana chairman ka na Committee on Public Utilities na si Consi Nikki Lagrimas. Kasud makahampang kuan mga punong barangay diyan po sa Banwaan kana Baaw ang nagkakapira diyan sa residensya ni punong barangay Nini Ablan kana barangay San Jose. Pero duman so Pigorulayan man nungod sa dalagan kana politika digdi po sa Rinconada area. Kasubuot may harong na si Congressman Joey Salceda diyan sa barangay Santa Elena digdi po sa siyudad kan Iriga. Pera kayan igwa pa pala diyan sa Banwaan kana Batuk Camarines Sur. Sabi ka na mga punong barangay pag naglaban niya digdi sa Rinconada area bilang congressman. Subuot si Congressman Joey Salceda baka ngaya daugun si Congressman Migs Villaferte pambihira. Nakatalangan o sa tataramo na Rinconada katalangan ngaya ni Congressman Migs Villaferte. Kung ngayang arog ki Congressman Joey Salceda na nadudulok tulos kan mga punong barangay. Pambihira niya ako. Bueno, nasa linya man si Karondang Raquel. Salamat tabi Karondang Philip. Good morning sir. Masing sa Gabasagan Tabay. Salamat man ta nagpundo na suuran na nagbago na sa bago halos ko lang sarang oras. So makusog na pagragasa pang uran. Tabi Karondang Philip kasumpay kan sa imong pinatutukar ayan man ang pinag-uulayan bako lang dyan sa Banwaan ng Baaw kundi pati man igdi sa siyudad ni Iriga ayan ang pinag-uulayan kan nagkapirang lideres pati naman ang pirang mga barangay kapitan ang iba silensyo di komitiba lang sindangunyam nag-oobserbar sa nagluluwas ng mga aligasyon na bako lang tabi Karondang Philip nagluluwas na informasyon na madalagan sa pagkakongresista igdi sa kalimang distrito kay ni Provincial ni Camarines Sur si Albay 2nd District Representative Joey Salceda bugkos nagluluwas pa ini maski duman sa siyudad ng Naga na inidaa ang madalaga na gobernador kang probinsya ng Camarines Sur maski sa probinsya ng Albay tabi Karondang Philip patok na ang baretang yan malangali pa nagkapira ng mga amigo niya to sa media sa Albay nagkahapot na sa tuya kung gaano katotoo ang mga nagluluwas na impormasyon na ini so siguro sa nako niya itong informasyon kung araw kayan ang kunyan mangyayari magkakaigwadaan ng battle to battle na labanan kang duwang pamuso powerful na politiko igdi sa Rion Bicol tabi malaban ang taga-probinsya ng Camarines Sur saka ang adapted na aki kang probinsya ng Albay. So magayunda ining tabi Karondang Philip na magiging labanan. An masasabi ko kaya napangyayari. Ano tabi? An masasabi ko kaya napangyayari. Iyo nga ni napangyayari talaga Karondang Philip pero ang sabi kang iba pwerte niya ang labanan. Dapat niya madagos talaga niya maglaban niya si Salceda kaya niya matira ang matibay sa indang duwa. So yan, araman niya to na sa pagsabak sa lado ng politika, batalya kang politika
ni Congressman Joey Sati Salceda sa probinsya ng Albay, naging gobernador din, nag-congressman, nagbalik sa gobernador, dahil pa ini nakalasan ng kadaugan. So yan ang sinukunyan kang kadaklan. Kung sakali, na ini man ang malaban sa pagka-congressman, hindi sa 5th District, malaban sa kasi Congressman Migs Villaperte, maap na tunggali, malaban man ang payong daipang recording kadaguan ay kadaugan sa batalya ng politika. Ta si Congressman Migs Villaperte, unsa magsabak ini sa politika tabi karon ng pilit, dahil pa ini nakalasap ng kadaugan. Sabi kan ibang mga kapitan dyan sa Banuan kan baaw na nakaulay ko kasudma, ay kisalseda na ngaya kami. Ano nga sabi ka na nabili mapapanginit sa ganin. Sabi nga nito yan, premature pa, pero naiban na masasabing premature pa, pero ang bulan na lang, o balintong na ining Agosto, Setyembre, Oktobre, mapayag na ng COC. Ito mga malaban sa pagka-gobernador, pagka-congressman, igdi sa probinsya ni Camarines Sur. So, yun ang hinahala talaga. Kung sakali nga nila, talaga si Congressman Joey Sati Salceda, mapa-adapt na igdi sa probinsya ni Camarines Sur, magayon dahil ni ang laban sa politika. Dapat talaga maglaban pangalida ang igwang real ang lado kang politika igdi sa probinsya ni Camarines Sur. Karon dang Raquel, ang rason kaya kan mga nagkakapirang kapitan dyan sa Banuan kan baaw, katalangan ngayon ni Congressman Migs, dahil nga kami makadulok-dulok. Iyo mo na talaga, natukan mo yan tabi, kalandang pilit. May nakauli kita na, dahil ko na pangaranan, tabisado mo man ini. Sarong mabarangay official, nagganda, pag pinagdaan nila, igdi sa may, pinabagay, igdi sa may kapuerte, may talaga dyan staff na mayo da. So, nagpunyan sinda, nagbakasakali, duman sa harong sa residensya kang sa tuyang congressman. Kaya lang, napahalat ng dasinda, mayo man daang na confirmation kung yaon o mayo. So, masakit So, yan ang nakuha niya itong informasyon. Siguro, bago man, protocol man kaya bagayan tabi ka lang ng Pilip, bago ka magtunyo sa sarong politiko, dapat makapag-appointment sa muna. So, yan ang protocol kaya tabi. Sabi kan mga nagkapirang kapitan dyan sa Banuan kan baaw, mas maray nga kung bumalik si dating Congressman Sal Portuno. Si Faisal. Maurang matali si Faisal. Pero yan, sa kadaing, mabuo si Faisal. Akomodado kaili ang kunyan, ang mga tagalado kang media. Saka sabi in fairness, sabi ka London Philip, may nakauli kita na dating kakunyan niya sa politika. Ang karahayan si dating Congressman Faisal Portuno, nagpundo na ini sa politika. Mayo na ini pinahapyawan na nakatunggali niya sa lado kang politika. Pagpundo niya sa mabatala kang politika, silensyo man siya sa pagkomentaryo sa mga nakatunggali niya, kalyado man o dae. Dapat araw pa yan ang politiko. Pagtapos ka na sa termino mo, isipin mo na ang hindot mo, saning dahi ka na makadagdag sa toxic sa tuyang gobyerno. So yan masabi ka na the Philip, ang inahalat niya to, na kung siya mga maburukwa na madalagan na sa lambang posisyon igdi sa ring unada sa Camarines Sur. Pero for sure, nagpahayag na ang pamilya ni dating Senator Laila de Lima na daima balik giraray sa lado kang politika si Senator Laila de Lima sa anuman na posisyon, magpaka-alkalde, congressman, gobernador igdi sa probinsya ni Camarines Sur. Ako karon dang Raquel, madalagan ako pasiring sa Comelec pero di ako mapile ng COC. Ano sabi? Madalagan ako pasiring sa Comelec pero di ako mapile ng COC. Maantabay ka kasi siya mga ma-file kang COC. Para di na yan, sabi ka ng minute, ang mga tagalado kang media, magpa-probinsya ng Albay, talagang iyan ang tinututukan. Sabi ko nga, ano sa nakatutukan mo, igdi sa probinsya ni Camarines Sur, na mas kadakol kang issue dyan sa Albay. Mas real kaya ngayon sa probinsya ng Camarines Sur, ta nagluluwas na igdi sa Albay, patok na ngayon, na malaban sa anuman na posisyon igdi sa probinsya ni Albay si Congressman Joey Sati Salceda, kundi binabala ka ini na magsabak sa politika sa ringkunada saka sa igdi sa probinsya ni Camarines Sur. Yan ang nakuha niya itong informasyon tabi karon dang Philip na siya mga nagkapirang media duman sa Albay. Igdi nakatutok sa probinsya ni Camarines Sur, tututukan talaga ang nagluluwas na isyu mapadapit sa mga nagluluwas na aligasyon na si Congressman Joey Sati Salceda igdi na sa 5th District sa probinsya ni Camarines Sur malansar kanyang kandidatura sa mangyayaring midterm election sa masunod na taon. So,
So, sa Kuya Patabi Philip na kadagdagan informasyon sa lado lokal, pigtawan linaw kang Departamento de Salud Bicol na mayo pang nairehistrong kaso ng impact igdi sa Riyon Bicol sa mga nagluluwas kaya sa aligasyon na subot sa siyudad ng Naga, iguan ng kaso kaini na naka-confine da ini sa Bicol Medical Center. Alagad pinahimuti kanini mismo pang alkalde kan siyudad ng Naga, pati naman ang director ng BNC na mayo kaso ng impact na narehistro sa Region Bicol, particularmente na sa siyudad ng Naga na naka-confine sa BMC. At connection sabi kayan, Karanggang Philip, tinawan linaw kang DOH Bicol na posible daang magkarigwan talaga ng impact sa transmission ng impact sa Pilipinas kung ang sa mga kababayan dahil mali kayo urong na itong mga paluwas, palaog, pasiring duman sa Metro Manila. Alagad tinawang linaw kang Departamento de Salud Bicol sabi Karanggang Philip na ang impact bako ining airborne. Airborne takang mga nakalis na daw pinaluwas ini mismo kang DOH Manila na makukuha niya to ang helang na ining virus through air pero linaw ka sudma mismo ni Secretary Ted Herbosa para sa karaman kang publiko ibinaba ini sa gabos ng mga regional na sa mga regional director kang Department of Health sa iman na lugar sa Pilipinas tanganing information dissemination sa publiko na pinagbago ni Dasi statement na ang impact bako ining airborne kundi ini nakukuha ini sa close contact lalo na sa intimate skin to skin contact tangani daang maiwasan dahil mauna kita sa impact dahil mo na magparadurukutan sabi karon ng Philip so iyan ang nagluluwas bago dahil mo na mag-intimate one bawal muna itong magharalukan bawal na muna itong magpurugusan kung dahil ka mo sigurado na bako ka mong limalinig tangani daang makaiwas muna kita sa helang kang impact so bako ining airborne kundi contact, skin to skin contact sabi ini Karanggang Philip, yan ang paglilinaw niyan sa Departamento de Salud Bicol. Kaya naunabitan ng Departamento gabi Karanggang Philip kadagos ang pag-disseminate ng mga information na maging malinig kita sa satuyang lawas, sa satuyang kapalibutan, tanganing di kita makasapar sa ining virus na darakang impact. And tinawaan doon sa Departamento de Salud Bicol na ang virus ng COVID-19, yaon pa ang impact, yaon pa ng gadyo sa tuyang kapalibutan, kaya kitang publiko ang maging responsable sa lambang saro. Yan sa tuyang informasyon, halis sa location, Rafa Caceres, reporting. Salamat Karandang Raquel sa mga dugang mong informasyon hali dyan sa luwas. Ipapahinanyog man niya to ang naging rekomendasyon kan Committee and Bank kan August Body kan sanggunang panlungsod kan Iriga dapit sa nakatalaan na pagkasuninda sa nagkakapirang mga aralangkaw na opisyal kan panahon ni dating alkalde Madel Alpilor dapit duman sa pinagsasabing fertilizer scam na nasayang subot ang kwarta ka na gobyerno na naabuton sa 50 milyones de pesos. Hindi dahil man nasayang, igawa man mga nakakuha. Kaya lang baka umanda sa mga paratanom. Kuya na parte ka na mga pahayag, rekomendasyon kan sangko ng panlungsod kan Iriga kasuodma. I so move, Mr. Chair. A motion has been presented with Honorable Nikki Katimbang Lagrimas regarding the modification of the said legislative inquiry of the statement of the summary. So now, any secondment from the August body regarding the modification? Secondment from the body, Madam Chair. Madam Secretary, please take note of the number of votes. You ask if there's an objection, then that motion will be adopted. Na nagpipreside kaya so kunyan baga SK Federation President.
So I think there's unanimous secondment of the motion of Honorable Nikki, and there's no one objecting, so we'll be adopting the motion. Please rule on the motion. All right, so the motion of Honorable Nikki Katimbang Lagrimas regarding the modification of the legislative inquiry, the summarization of the legislative inquiry, is now seconded and approved by the body. The suggestion, motion of Honorable Nikki is likewise adopted by the committee. So let the manifestations of Honorable Nikki be duly noted and let that be adopted for modification in this committee report. So this is now the stand of the Sangguniang Panglungsod. The Sangguniang Panglungsod of Iriga City is composed of 13 members. The 10 regular members, pag sinabing regular members, sila yung nai-elect at large pag-eleksyon. Yung tatlo, mga ex-officio, representing the 3 different sectors coming from the barangay, mga kapitan, from the SK, and for the very first time in Iriga, meron tayong representative from the indigenous peoples or IPs, mga agta. And our representative is this little lady, Salitsana na pero Mali. Honorable Margarita Cabrera, who hails from, is coming from the Hanjong tribe in San Pedro, Iriga City. And out of the 13 regular members of the Sangguniang Panglungsod, 12 po nagsabi na kasuhan at pong mga taong nabanggit Subago o nag-report. Mga sisiyat to. Gusto kong kontron, taning klaro. Una po, si dating Mayor Madeleine Y. Alfilon. Bilang dating mayor, dahil sa pagsiling po kading komitiba, maganda naman sa nakita naggibo sa pelikula, na ginigibong pelikula na edad director. So meaning, bilang the highest official of the city, ako yung pagkaisi kung amin na ginibo sa tubaba niya mga opisyales para po makumit at yung malakadagaling krimen na malapati kadagaling kading kandidat na imbuelto. Ano po? So pangarawa po, si Engineer Elvin Mabansay. Dahil iya po katong time at to, so chairman ka na Bids and Awards Committee. Under the Procurement Act of the Philippines, 9184, pag-an pong kandidat ka na babakalan o gastuson ka na LGU maglampas sa 50,000, kay puan mag-agi sa public bidding. Magbibidding. Inisay ako pinakaababang bidding, kababakalin, amoyan a-awardan, amoy manggagana. Pababaan sa presyo. Out of the 11 transactions na nagluwas sa ito investigasyon, bisan sa naso nag-agi sa public bidding, 10 so diri nag-agi sa public bidding. Kaya po iya nakaiba sa to, si Engineer Elvin Mabansay. Subang tulo po, si Engineer Jonas Florese, nag-a-appear sa to investigasyon na iyay nagpaanap sa supplier. Dahil iyay secretary kadto ko Bids and Awards Committee, iyay nagpaanap sa supplier na amo sa ginsagin na ginamit na binakalan nila pero di man talaga binakal, and nag-appear na iyay nagmanipulate, iyay nagmaniobra na atong mga supplier sa ato ginamit sa naso resibo and agko po bayad na 3% or baoy royalty fee. Pero akda man talaga actually diniliver. Ano po? Pangdapat si Engineer Janice Orsiga, si Isayade. Engineer Janice Orsiga po, amo po ade sa dating city agriculturist. Hobin padi, naiirak ka na ako kani dahil napaka-hobin na gamit sa arag kading makarumal-dumal na krimen. And in fact, ako nga ni kung nag-investigar, iniyanan ko sa tubalin nila para mag-participate kinta na isabi so naiisiyan niya sadi. Mag-iyan niya sadi komitiba, magsabi ko naiisiyan niya, mag-cooperate. Hindi sabi niya ka nagkagadto, mag-iyan niya, pala di man. So nakaiba niya sadi, Engineer Janice Orsiga. Ana-roll niya sadi dahil iyay nagpirma ko delivery receipt kung mga iya nagluwas na iya nag-receive kung mga abono, kung mga binhi alagad idaman diniliver. So ano niya rin receive nga tayo nagpirmang idaman diniliver. So malaka silang ka na partisipasyon niya.
Pangapat, si Jem Ambrosio Layosa bilang dating General Services Officer. Kuno man kinibo niya, iyan nag-inspeksyon. Nasubuon ako'y diniliver. Isipon ninyo, gaumno kadakil na abono ana kantidad naan. Imagine po ninyo ana sports center. Sana sa pagigimon ka mga activity. Ibakal ana 50 milyones ngamin sa abono, baka sobra pan san buildingan na iliog san ngamin. Sa kadakilan ka abonong babakalin kantidad 50 milyon. Una, daman kita bodega, daman kita pasilidad, na istoran katong mga abunong adto. So, saan pa sana? Ako na ikapagduda. So, ano yung inspeksyon ni Bojem Layosa? Eda, angin, kalag, kaya ni ghost delivery. Si Luis Ascaraga, isiyan si Luis Ascaraga, Chito Ascaraga. Amo din sinasabing middleman, amo din minandan ni Engineer Florese na mag-contact ka din mga supplier sa ADI. Pangala, iyay nag-claim ko kuwan sa ADI, iyay nag-claim ko cheque sa di City Treasurer's Office na bagaman niya dapat authorized kan, tapos iyay nag-claim sa di dinara sa tubangko at to DBP sa to ibinalyo. Mga tatay ay nag-claim ko cheque sa rin bagaman niya yung supplier. So kasabwat po adi bilang private individual. Pangala po si ading darwang suppliers na si Miss Romela Fabula Sagad po, si Abirilia. Adi pong darwang suppliers adi, actually tulong suppliers adi atong sa Greenfield, atong Greenfield nag-iyan sa adi. Inako talaga niya mismo na binakala niya sa bunong labing kantidad 30 million alagad naman niya dineliver sa adi. Inako mismo niya sa affidavit. So, malakaklarong daaman. Adi pong darwa, pinaimbitaran ko man, despite due notices, nagsayo masira mag-appear sa adik, yan nakaiba sa adik. And finally po, if I can remember it correctly po, ako po darwang kagawad na nag-recommend man na iiba sa dating treasurer, Jean Bonggon. Dahil po, sunabayat kong violasyon niya sa to, anak kagawadaan, aman si kagawad Butch Abunite, saka si kagawad J.M. Grimaldo. Hindi ako nalilingaw, and we can review the proceedings at that time. Dahil iya, nga tinugutan niya sa pag-release ko check kay Ascaraga sa Treasurer's Office na bigyan man niyang supplier, nga tinugutan niyang ilawas yung check ni Ascaraga sa Treasurer's Office na magdala sa Tulanga. So I am also, as Chairman of the Committee and Bank, I am suggesting by presenting a motion also that former City Treasurer Jean Bonggon be included in the charges. Yan po ang mga naging rekomendasyon kan Committee and Bank dapit sa legislative inquiry na pinagagigibo ka na sangko ang panlungsod ka na iriga tanganing kasuhan itong mga inbelto sa sinasabing fertilizer scam na namalgastar ang kwarta ka na lokal na gobyerno ka na iriga na worth 50 million pesos. Pero antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira muna ng mga pagirumdom.
Mr. and Mrs. Abelardo and Claudette Tiham and family of USA. Mr. Ray L. Dorosan and family, Zone 2, San Vicente Sur, Iriga City. Mr. and Mrs. Junjun and Gislin Quiapo and family from USA. Mr. and Mrs. Hansel Gaudencio V. Mago and family, 301 Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City. Edgar Tanchado and family, San Esteban, Nabua, Camarines Sur. And Reverend That news was brought to you by AC Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na ang ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fabric. Makabloom sa charm. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye. Hello, right bar blue. Isang labatan yan. Right bar blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Nagpadumit man siya. Hello, right bar blue. Isang labatan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Ride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, manikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng ating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tungkol ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Ang galing for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko ta! Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White
White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. 7 healthy habits para sa High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Sa likod ka mga kadipisilan, mga naghaming kalandahan, tensyon ang seguridad, kasindang untot na kalubukan. Ako po si Ronald Bong Rodriguez, sa ngalan kan si Club Lingkod Bicol, SLB, ang sa Sa mga bisita Sindibonos, welcome sa Bicolandia. Viva la Virgen! Viva El Divino Rostro! Uyan sa mga sponsors sa gigibungan na live coverage kan Peña Francia Fiesta, Manghentes Beach Resort, located at Barangay Pararao, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Adel Manghente Fajardo and Blizilda Manghente Elevado. On Style Graphics Design and Services. Quality Print On Style Graphics Design and Services offers tarpaulin printing, sublimation, t-shirts, jersey, and many more. Located at Tiper Street, Barangay Market Site, Daraga Albay, with branches at Tabaco City.
Honorable Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District, Camarines Sur. Honorable Nena Garces Bagasbas, Municipal Mayor, Balatan, Camarines Sur. Honorable Maria Cecilia C. Cuarto, Municipal Vice Mayor, Balatan, Camarines Sur. Honorable Princess Garces Masbanwa, SK Federation President, Balatan, Camarines Sur. Attorney June Saldo, Municipal Treasurer's Office, LGU Balatan, Camarines Sur. Mrs. Joy Bermal Roman, Youth Development Officer 2, OIC, HRNO 2, LGU Balatan, Camarines Sur. And Honorable Mark Nino B. Casano, Barangay Gagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur. Sa Saindo Pugabos, Diyos Mabalos. Nuestra Señora de Peña, Francia, sa gigibuhon na coverage kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga. Mensahe kan mga binasunod niya itong sponsors. Honorable Ruben de los Santos Briones, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Honorable Punong Barangay, Nesitas Azur Birmas and Family, Barangay Luwasan, Balatan, Camarines Sur. Mr. Mark Anthony B. Abrera, Municipal Agriculturist, LGU Balatan, Camarines Sur. Pares Bisan Beach Resort, located at Zone 5, Barangay Cugit, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Erna Bagasbas, Lalas Boutique, and Mini Mart, and BJSN Store, located at Siramag, Balatan, Camarines Sur. Jaja Events and Creations, located at Zone 6, Tubo-Tubo, Barangay Tapayas, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Jason Sinavida. Jaja Events and Creations, manage and assist your events at very affordable rates. Also serves all kinds of events like wedding, birthday, debut, christening, anniversaries, seminars, and reunions. Zach's Flower Shop, located at Zone 5, San Miguel, Iriga City. Services offered: flower arrangement, bouquet, wedding decorations, symphony flowers. They also serve for all occasions and many more. Gemstar Trading, located at Siramag, Poblacion, Balatan, Camarines Sur. Services offered: ATM withdrawals, Maya, loading station, cash in and cash out, pay bills, and cosmetics items. Owned and managed by Dada, Malin, May, and Cami. Sa Saindo Pugabos, kami po nagpapasalamat sa inyong padagos na suporta. Happy Fiesta and welcome sa Bicolandia. Viva la Virgen! Viva El Divino Rostro! Nasunod na sponsors kan Peña Francia Festival ngunya na taon, Balatan Foundation headed by SFO4 John Dimewa. Selvina is one of the Selvina products, wedding pang gifts or pang tokens. Selvina products is also available at Robinson's Place, Naga City. Gainza Trade Fair starting on September 12, 2024. Milestream Isa sa mga dahilan kung bakit nabubuo ang katarata at glaucoma ay dahil sobrang pagbabad sa araw. Nagdudulot ito ng pinsala sa mata. Sa iBerry, protektado ka para maiwasan ang pagkaroon ng katarata, glaucoma, mga alapaap sa mata at malabo na paningin. Ako po ay si Rinaldo, meron po akong katarata. So nag-alala po ako, natakot dahil sa problema ng mata ko. Narinig ko po yung iBerry, sinubukan ko po at maganda po ang naging resulta. Madalas kasi ang pamumula ng mata ko sobrang kati. Dahil sa iBerry, naibsan po yung kati at nawala yung pamumula. So lifetime ko na po siyang gagamitin.
Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan. 17 pesos sa isang kapsul. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala ay, bilang inhenyero, napaka-busy ka sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan kong mag-Kidney Care. Okay, so kamusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusAutoCC@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Nakagati ka sa ayan. I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos. I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. At kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat. Serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. 699 sana. Ang booster, pre-exposure, seniors and PWD, 499 sana. At kumansura flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya't mayang na. Sa atin na kita. Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baon na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfalor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusant. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m.
simple and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, salon thing, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, cool body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Kaya naabot na po kita ka na oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa pagpabot ng informasyon si Raquel Caceres. Sa information si Chief PSG Jimmy Guanzon. Sa transmitter si Ricky Sagayap. Sa lado technical si Cha Benaobra. Yaon man si Engineer Abelindon Toralio sa muya pong Chief Technician. Ako man po si Philip Serdan Baracena nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay.